Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat? Bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Selamat datang kembali di channel Nasihat Alami. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tips cara mengobati batuk menahun, batuk berdahak, dan juga batuk disertai flu. Tapi sebelum kita lanjut, bagi Anda yang belum berlangganan di channel ini, silahkan klik tombol subscribe dan juga loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video update terbaru dari channel ini. Dan apabila sekiranya video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan ke media sosial teman-teman Anda agar teman-teman Anda juga tahu apa yang Anda tahu. Untuk bahan-bahannya, yang pertama, 1 buah jeruk nipis. Yang kedua, kecap manis. Terserah Anda mau memakai merek apa, yang penting harus kecap manis. Untuk cara peracikannya, yang pertama, potong jeruk nipis menjadi 2 bagian. Peras jeruk nipis ke wadah yang sudah Anda sediakan. Yang ketiga, tambahkan 1 sendok kecap manis. Lalu aduk hingga kedua bahan tercampur secara merata. Untuk cara mengkonsumsi, minum ramuan ini 3 kali sehari, pagi, sore, dan juga malam hari. Setiap mengkonsumsi ramuan ini, dianjurkan masing-masing hanya menggunakan 2 sendok makan saja. Pagi 2 sendok makan, sore 2 sendok makan, dan malam juga 2 sendok makan. Dan jika Anda rutin mengkonsumsi ramuan ini, insya Allah masalah batuk berdahak, batuk menahun, batuk disertai flu akan sembuh secara efektif. Ini adalah ramuan kuno turun-temurun dari zaman dulu dan sampai sekarang masih tetap diterapkan. Jadi bagi Anda yang menderita batuk, silahkan coba cara ini di rumah. Lakukan secara rutin. Insya Allah batuk Anda akan sembuh secara efektif. Demikian video saya kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.